Лондоннан жалын сәлем. Барша қазақстандықтарды, әсіресе Алматы облысының тұрғындарын тәуелсіздігіміздің 30 жылдығымен шын жүректен құттықтаймыз. Еліміздің көк байрағы бейбіт аспан астында желбіреп, әлемге таныла берсін. Тәуелсіздік күні құтты болсын. Дорогие жители Казахстана, я еще раз поздравляю вас с юбилеем независимости вашего государства. Bağımsızlığımızın 30. yılını canı gönülden kutluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara'dan hepinize sevgiler, saygılar. Қазақстан Республикасының егеменділік күні менен құттықтаймын. Әрбір үйге, жана әрбір үй бүлөгө амандық, денсаулық, бақуаттылық жана береке қалаймын. السلام عليكم. من أمام مقام الشهيد العاصمة الجزائرية الذي يرمز إلى 1.5 مليون شهيد الذين سقطوا من أجل استقلال الجزائر، كما نتمنى لهم بمزيد من التقدم والازدهار من الجزائر. وشكرا. Qadrli do'stlar, Tatarstan Respublikasi ismindən Qozog'iston Respublikasining Beysizlik kuni bilan sizni qutlaymiz.